السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من دروس اللغة الفرنسية لاجتياز مباراة التعليم. كيف ما كتعرفوا دائما في لي كونكور ديال التعليم دائما كيعطونا ان اكزرسيس كيعطوا فيه اون فراز ولا دو فراز، كيقولوا في السؤال اننا نحددوا واش هاد لا فراز فيها ديسكور ديريكت او لا انديريكت او لا ديسكور انديريكت ليبر. دونك الدرس ديال اليوم غنشوفوا المقارنه ما بين ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت ليبر، وفي الاخر ديال لا فيديو غنشوفوا ان اكزرسيس دابليكاسيون. لو ديسكور ديريكت الخطاب المباشر. Donc le discours direct rapporte les paroles telles qu'elles ont été prononcées. الاشارات اللي كيخلونا نعرفوا اننا عندنا ديسكور ديريكت هما ثلاثه. اولا يكون عندنا لو فيرب انترودكتور من بعد لو فيرب انترودكتور كتبعو دو بوين ou bien tirer. ثاني إشارة كيكونوا عندنا لي غيومي كيكونوا بحال هكا. هنا كتكون هذاك الخطاب اللي كيتعاود اولا اللي كيتم النقل ديالو. ثالث إشارة كيكون عندنا tous les signes de ponctuation. جميع أنواع les ponctuations كيكونوا في le discours direct. tous les signes de ponctuation. نشوفوا دابا un exemple. Le père dit. هذا هو لو فيرب انترودكتور. هذا اللي درتو في الفلوريسون هذا هو لو فيرب انترودكتور. لو فيرب انترودكتور. لو بير دي من ورا لو فيرب انترودكتور قلنا كيتبعها دو بوين. كنحلو لي غيومي. Il fera beau demain. كنسدو لي غيومي. دونك هنا باش عرفنا اننا عندنا ان ديسكور ديريكت عندنا لو فيرب انترودكتور هو هذا دي، موراه كاينه دو بوين، موراه فتحنا لي غيومي، درنا وسط لي غيومي الخطاب اللي بغينا نقولو، سدينا لي غيومي. مثلا في بلاصه هاد il fera beau demain يقدر تكون اون كاستيون ونديرو في الاخر علامه ديال استفهام. مثلا نعطيو اون اوتر فراز. Le prof dit. Deux points. Faites les guillemets. Est-ce que vous avez terminé vos devoirs? Point d'interrogation. Est-ce que vous avez terminé vos devoirs? كنسدو les guillemets. Donc هنايا عندنا le verbe introducteur وعندنا les guillemets وعندنا la ponctuation. Voilà le verbe introducteur, les guillemets et la ponctuation. كنسدو les guillemets. متفقين دابا في le discours direct. Maintenant on passe au discours indirect. Alors le discours indirect consiste à rapporter les paroles de quelqu'un. كننقلوا الخطاب ديال شي شخص آخر. وحتى هو كاينين ثلاثه ديال الاشارات باش كيخلونا نعرفوا
أننا عندنا discours indirect. Alors أول إشارة نبداو بها هو le verbe introducteur. Le discours direct ou indirect كيتشاركوا كيكون عندهم بجوجهم verbe introducteur. Le verbe introducteur. ولكن هذا le verbe introducteur في discours indirect qui est suivi d'une proposition subordonnée que قلنا في le discours direct qui est le verbe introducteur suivi de points ou là tiré. أما هنايا في le discours indirect qui est suivi d'une proposition subordonnée bien que alors شنو قلنا le discours indirect كيكون عندنا un verbe introducteur تابعو proposition subordonnée que mais كيكونش موراه deux points ou la tiré. La deuxième indication الإشارة الثانية اللي كتبين لنا discours indirect كيكون عندنا pas de ponctuation عكس le discours direct كتكون عندنا les ponctuations جميع أنواع البونكتواسيون. mais في discours indirect pas de ponctuation. ثالث إشارة on change les pronoms personnels, on change les mots interrogatifs, on change les pronoms personnels et les mots interrogatifs. Alors, on change les pronoms personnels, les mots interrogatifs وحتى les adverbes. هنا نشوفوا des exemples les adverbes etc. مثلا exemple بحال مثلا ici شنو كتولي ici كتولي là-bas. demain شنو كتولي demain كتولي lendemain le lendemain. بحال مثلا ici كتولي là-bas demain كتولي le lendemain hier كتولي la veille. مثلا est-ce que هنا les mots interrogatifs est-ce que شنو كتولي est-ce que كتولي si. مثلا qu'est-ce qui كتولي ce qui كنحيدو هاد كي كتولي تبقى ce qui. مثلا qu'est-ce que هنا درنا qu'est-ce qui دابا نديرو qu'est-ce que كتولي ce que. Donc voilà le discours indirect باش كنعرفوه كيكون عندنا le verbe introducteur suivi proposition subordonnée que اول حاجه. ثاني حاجه كيكون عندنا pas de ponctuation متفقين. ثالث حاجه on change les pronoms personnels les mots interrogatifs les adverbes. عطينا des exemples بحال مثلا ici كتولي là-bas demain le lendemain hier la veille est-ce que si qu'est-ce qui ce qui qu'est-ce que ce que. Alors maintenant on passe au discours indirect libre. Voilà. Le discours indirect libre modifie les paroles
pour les intégrer au récit, mais on conserve leur expressivité. Alors, في الديسكور indirect libre, حنا كنبدلوا شويه في هذوك الكلمات اللي كنقلوهم، كنبدلوا في الكلمات باش ندمجوهم في النص، ولكن كنحافظوا على نفس التعبير وعلى نفس المعنى. الوغ بنفس الطريقه اللي درنا قبل غادي نشوفوا 3 الاشارات اللي كيبينوا لنا اننا عندنا ديسكور انديريكت ليبر. اول اشاره با دو بونكتواسيون، بحال ديسكور انديريكت بونكتواسيون. ثاني اشاره on modifie, on change, on modifie مثلا les adverbes, le ton, on modifie le ton, les indicateurs spatio-temporels, les indicateurs spatio-temporels, etc. Les adverbes, etc. Dis-donc les adverbes, etc. ثالث إشارة اللي هي كيكون عندنا غير لي برونون ديال التروازيام بيرسون، لي برونون du troisième personne اللي هما il sans s ou bien il avec s. نشوفوا exemple. Il marchait dans la rue soucieux à propos du rendez-vous. Point. Devait-il revoir sa femme après tout ce temps. مثلا ناخذ هذه الجملة. Il marchait dans la rue soucieux à propos du rendez-vous. Devait-il revoir sa femme après tout ce temps? إلا لاحظنا هنايا ما عندناش des ponctuations, ما عندناش un point d'interrogation bien d'exclamation. Concernant les pronoms, عندنا juste il, devait-il. Donc ما عندناش une proposition subordonnée, donc ماشي discours indirect. Donc le choix اللي غيبقى عندنا او الاشاره اللي كاينين فيه هنايا donc c'est un discours indirect libre. هكذا تكون عندنا la troisième personne وما كيكونش عندنا لي بونكتواسيون وما كتكونش عندنا كو la proposition subordonnée ما كتكونش كو. Et maintenant on passe à l'exercice d'application. Donc l'exercice d'application, voilà. هاد l'exercice عندنا des phrases وغادي نشوفوا على حساب الاشارات اللي فيهم وغادي نحددوا اش من ديسكور عندنا، واش ديسكور ديريكت او لا انديريكت او لا انديريكت ليبر. فوالا نبداو الجمله الاولى. Alors Denise rougit fortement et balbutia. Ah, tant mieux, je suis Denise et voici Pépé. Donc هنا شنو عندنا؟ أول إشارة عندنا لي غيومي. ثاني إشارة عندنا balbutia c'est un verbe introducteur. ثالث إشارة عندنا la ponctuation.
دونك هاد الاشارات شنو كيبينوا لنا؟ انه عندنا ان ديسكور ديريكت، ديسكور ديريكت، خطاب مباشر ديريكت. كنشدو الخطاب الاصلي وكنقلوه كيف ما هو. ندوزو لا فراس الثانيه. سي موا ريبونديتيل. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا ان فيرب انترودكتور، هذه هي الاشاره اللي عندنا. شنو عندنا اخر؟ عندنا بونكتواسيون، عندنا غير فيرغول، ما عندناش اون اوتر بونكتواسيون. دونك هذا حتى هو ان ديسكور ديريكت حيت ما عندناش فيه كو. ما يمكنش نقولوا ان ديسكور ان ديريكت غير مباشر، لا، الغير المباشر ضروري كتكون عندنا لا بروبوزيسيون سوبوردوني كو. هنا ما عندناش، عندنا الجمله كيف ما تقالت عاودناها. سي موا ريبونديتيل. دونك سي ان ديسكور ديريكت، هذا مباشر. دوزو لا troisième phrase. Le règlement de la copropriété stipule que les poubelles doivent être sorties tous les vendredis et tous les mercredis. شوفوا الإشارات عندنا stipule le verbe introducteur، le verbe introducteur. Voilà, le verbe introducteur. عندنا la subordonnée، la proposition subordonnée que. Voilà, عندنا que وعندنا le verbe introducteur. هاد الإشارات بجوج كافيين باش أننا نقولوا أنه عندنا discours indirect، discours indirect، indirect، خطاب غير مباشر حيت عندنا que. Voilà, ندوزو la phrase suivante. Barnabé dit à Hortense qu'elle doit accélérer. نشوفوا ثاني الإشارات. عندنا que، هي que، وعندنا un verbe introducteur. Donc la même chose, c'est un discours indirect. Indirect. Et finalement, شوفوا هاد la phrase. Le professeur se mit en colère. Il ne supportait plus l'insolence de son élève. Il finirait par ne plus s'en occuper de lui si ce dernier continuait à lui répondre avec effronterie. Donc, شنو كنلاحظوا في هاد la phrase؟ Pas de ponctuation. ما عندناش la proposition subordonnée، ما كايناش عندنا que، ما عندناش que. عندنا pronom personnel ديال la troisième personne، il. عندنا il. دونك هادو هما الاشارات اللي عندنا il، pronom ديال troisième personne، ما عندناش que، pas de ponctuation. دونك هاد الاشارات كيبينوا لينا اننا عندنا discours indirect libre. فوالا. دونك كان هذا هو الدرس ديال هاد الحصه. شكرا على التتبع ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.